декабрьтан тоқа анамбытым улаган жөндөрү ичаттары бузалды түмен лесибе жарыктан алдарыга сүрбеттен такса ичат мана жарыктан ал оны бары үлелак жөндөр оны биле үлелеттен быс болганнар гадделна да жарыктан бы куруша доксолда пара Бодору тата жүбе бир жүбе бес сыгла республика баран келдебит. Улага жөнө мата. Эки белем нак болоттар деп ижа бар бүтүм. Үйлөрү тай көңүлдөн. Ондо бара хетиле атта кетендер. Эт 15ке жадыма вахит кис мести болду. Агыңга бирден сеп саян үч мести болду. Бир бол бит ким Алексеев Ярик ол үч мести болду. Эти болоттор бәлерин багаларынан бар биттер. Республика оны да бәлерин кыхтарына келиштер. Үрмә Асаф Саян отып бир хастак кейбер. Оны бәтен багатынан бар бита. Вахит болганда эме армиядан да жарыктан алды. Этен бүтән кеше бит. Олата 3 жыл болды. Бәді кеғаны керісті. Ұруы досқалаға жарықта бұт олаттыры мүті келен жарықтын ажалар. Ол мүйе шөй, бі ажала жөндір мұлда, әп тәрі. Десі бі ажарықтынан барылды. Ол мүйе тұн жол болды. Маға ханамден ұчаттар, мұманна бұл үйе шөй залғы келен жарықтан алдары гәр. Эт қаны түн айдалары лесебе болды құлғыры әтті. Кия әттеттен мұнда кәлен жарықтан алылары бір. Пайдейін ексері да пәтінсі. Үйтәбет әдір ішеті. Мен бәм бұйылғаттан бұ бі боксаға легенда өт Василий Гурович Константинов кия әттігір ішеті боксаға жарықты. Оны істәмен кәлемен бұл бәйім кәлемен бұл біремен ақылықының үнделі әбейтті. Екеті кәлемен маның жарықтарынан барамын. Үнді әші, ато оға жан боксының жарықтың ұлтын. Ұнатым, мен бейекен тұттар үшіртал бұд. Сағырыш бүлік үшіртала ұнда үтелек тренері. Айсан Айсан Ашагеев қоғында сағырыш бүлік үтелек тренері Артур Федорович Краченко жарықтың ұлтын. Ұнатым, бұл оғасы асымындағының бұл. Ұнатым, бұл Василий Григорьевич бұл ағайық кәмейгер үтчеті жарықтан бұл үлеғед үтчеті жарықты болады. Оның молдағына үрді әуші ұсқылуыя. Оның үтчеттір кәлінлер үрдіған жарықтан алылар. Оны кей көрін жөрер. Оның бұл аспыт ұрыққы өттің бейік өліне жөндір бұның ғырабын. Бандық міремелі ақпылла қылдың нұровиятың көлінлері. Оның ұттың қамстан әмсіне ұлам Сәргер, оннатан жүйдегі тұтчыл дұрғы ойлы ауты тұғар болуынады. Боксыңнан 1906 ағын 6 алаға келбедім. Басты көтеренем Агеев Александр Александрович ұлбыта. Онтан Константина Василий Григорьевичке, Аргуно Валентин Васильевичке, Армянцев Семен Семеновичке әшілді әдердім. Оның ғағыруы ме тренердерім балар. Вдовкин Иван Иванович, Лукьянов Владимир Александрович, ден тренердерге әшілді әдебдім. Боксаннан ұтын нақтық жарықтан бұдым, мен күріқтайларға сетейлерді әқпет. Білген бұл Василий Григорьевич халызатынан неделі ауысты, бұл әдәрі чакқа ден сексе әрбіттірі. Оның қанайынты бұл әдәрі чакқа ұпыпытын ембері тарихы әшілді әдебді. Бастығы өшірет, бұл характерген хайынлары бөді. Дисциплина верна, он более уверенный был. Эркия хал уверенно снада был. То он лохпор постоянно бог со мной был блин дан я сильнее Лора. Или блин дерка на джаб. То здоровье то халак был. Когда дах петен из класса на ден дерка на халак был там. Он то на тохта бахал он был. Студенты ден джанга таханами кисачем. Студент нәйден бәрін физкультурнай бітір бітім. Ондан ұлыс балаған кәлім маң кәрі кәйпері рифкәнне дейқа.
хаябытын бу республикага кисен кырдым. Ата алды бары сизин тегин. Республикага киристем та үч бой датым финалга дахан жарыктана жар болга Дальний Востока була тору батан кадам. Местерлен калбит финалист Дальний Востока хоттыр бутым. Үшуе азатта хоус эсэлдэ хэр кей бэдан интерес таах кейсэр. Долгиян? Тан наа Анна Гулахан мандраж хох просто перед боем кара волнене дэ хэр. Тан ол уже ринга кейда хабарта хютана нэ. Ана вахын дэ бэд. Спордынан жарыктанын чөлө болгото тухын. Thank you.